Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin. Tuchung video hi gap ahung sao jep tah in, neokhat camera maiya kahung ngam jep e kati le video sem kahin ngah kit le tua hin camera jong kahung kicha cheh cheh in, ipi hile tunia patna hi jo chana, video ho hi kahin sem kit ding ahitai ti chu kahin sei ahin, video kahin continue louna ajeh chu hin sei leng, amasa video ho a chun kana sei kha in, dammona kanei e kati chu kagel sanga kanatna chu ana serious kha, chuchung chuna kadam lhakhat val kahung dammo ahin hospital jong mun ni, mun ni lang kakhel private na kache a kanlou phatna government a phat ahung sao ding phatna chu government lang kajot kit ahin ajeh chu sum le pai hahsa kihi jeh in. Hitia hi hospital che toh kijan toh kakop kop ma hile video ho hi kahin sem jou lou ahin, ana kihethem u hitin. Tunia video kahin sem lona ajeh pen hi ahi ahile, hiche channel, Nao Aumtalou, Nao Vahhoithem min ana kisem hi kangailut jal a ahilouleh, nangho jouse tosotna jal a chu kahin jom jing u ahin. Tua video ivet teng uleh, amin hi neokhat hung kikhe jep ding ahitan, kei min jong kahin hap tan, ajeh chu, ama mina ana um chu, insung mite ahilouleh, nangho jousen jong idei ding u katahsan in ahinla. Channel ahung kisem a patna video amasa lang ana velou lai ho ahilouleh ahung lut thah ho chun, hetthem louna neo neo ana um jin, von ho kahin post teng uleh mi tampi hin ama eihisah jiuvin, kamin hi Vahhoithem, eiti jiuvin, abangin Them ahilouleh Vahhoithem tia eikou, mi jousen eikou ahile eidinga chu anopmona chan jong um ji, aban le ahin kou ho chu ka oimona ahipon, amaho jong chu ahung lut thah ahi jeh uva chu ahetlou u ahin, aban le hiche a channel mina Vahhoithem Lotjem akiti jeh a chu amaho jong chun hiche a chu, eihin kou jiu ahin, ahinla ama mina eikou teng uleh eidinga jong iti seidam, lunggel nop louna chan chan, anop louna kiti le athah beh a, nao chu akihaimil e tina ahipon, kahaimil e tina chu ahipon, ahinla ama mina eikou teng le ilung hi athah beh a, lunghelna ahilouleh, pull down ho hi ahung khoh se cheh jin, aban le ahethem lou ho dinga jong chu, hitia chu kamin hi hung sot sot le ama mina hung chedoh thei ding dinmuna kho um jeh ahi, insung mite toh, kahung kihou khom uva hiche amin hi, kei min toh ama min hi kahin koi khom ahi e ti chu kahin sei ahin, mi tampin khat in gel leu hen khelpeh da le ti loi jong um ding ahilouleh akhel a phatsah loi jong um ding ahin, ahinla hiche kahin khel hi keima own decision ahipon, insung mite toh kahung kihou khom uva kahin khel u ahi ti chu, kahin sei ahin. Aban le short video so dung khu ana ve leu hen kei min pa khu hung jao ding ahitan, hiche khu ahi ahile, YouTube ma hi amin khu achom a um ahin, aban le hiche account, a handle hiche amin hi achom a um ahin, hiche a khu kei min kakoi jeh a khu short videos dung teng le khun abang le kei min, hung doh ji ahi ti chu hilchetna kahin sei ahin, masanga patna, hiche, YouTube channel hin tosot ho jousen jong lungset tah in neihin, support jom jing uvin lang, neihin tosot jom jing uvin ti chu kahin sei ahin, idam uva ahile, von lang seh ahilou hitia ga avadoh na ho ahilouleh Delhi muna umlou ho dinga jong, chulai Delhi muna vet thei thei ipi um am ti ho hi, jo chana kahin vetsah jing diu ahin, tukah lah vang hi nisa sa val jingin Delhi hi, ina patna potdohna ngam chi chi ahipon, tu vang hi ina ka um um jing uvin, neokhat ahung dap lang teng le vetsah thei thei kahin vetsah diu ahi ti chu kahin sei ahin. Hiti chu a main video kahin semna athupi pen chu ahin, nao channel hi amin neo khat kahin khel e ti chu kahin sei ahin, chukit le nao angailu a, ana ahin tosot jing ho, hiche account hung ki create na pat na, ahin tosot jom jing hon jong lungset tah in, neihin tosot jom jing diu jong kahin ngaicha kit in. Aban le kadammona jong amasa a chu kahung dam lang teng le hilchetna kahin pe ding ahi ti chu neo khat hin sei leng. Kei hi itia pat in katha hi ana lhasam jing in ajeh chu 2020, 21, 20 ti ho a pat na kum kinga louva hi hospital kana um jing le katha hi ana chau val hiti tah in hiche langa hospital a ka um ma neh le chah kisuh lou ahilou le imut kisuh lou ho chu tu langa hi ikum atam lou lai vanga hi ol ol a hiche anung gu ho chu kahin he he in tua hi kanop mong mong tan kei jong. Kathisan jong hi ana chau val aban le hiche na tung chona chu typhoid kahin nei kit aban le gastric jong kanei ahile abona hung kigo khom ahile, kahin thuh lal val ti ding hitan tin ka gastric jong chu ana sang val chea ka op gu ho aban le ka tuntun lang gu ho hiche ho jong hi abona hung nadoh ka gu ti ka phe ti abona hung nadoh ahin. Tijeh a chu private na kakivetsah le, typhoid toh ka HB hi ana nem val hiche a dinga chu lou in pi u. Chu ho chu kaneh le kahung ol, kahung ol le kati ni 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 thum jong umlou lai a. Chulai ka op gu ti dam chulai i oi abdomen sa a chulai a agu. Hiche agu hi hung na pan ahin hiche. Tu chung kahet hi amasapen ahin chilang agu ho gastric vang chu kana neina hi asot tah in gastric chu mi jouse chun kinei ahin ahivanga asang asang lou um ahin kei a chu ana sang tho ahi tah in ahivanga hitia agu nat lom lom leu ho chu kana he khapoi tu chung chu amasapen ahin ka typhoid vei a aban le ka HB nem a vang chun chua chu private na kana kivetsah ahin private hospital a. Kana kivetsah le, isum nei jouse le kichai ta. Chin ni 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 thum jong lhinglou lai a, kahung thah na kit le chua chu government a kage kivetsah ahi tah in kakivetsah na chu ihet bang uvin government a chu tila process sao a sao test bol ding khat jong. Test ho vang hi amaho hospital a ibol jong le normal ho ahi jeh a chu akichehsetna dinga chu kei hi kalungthim kit in, private na jong kathah kibol kit ahin, Pathen lungset in hiche ho jouse chu ka test jouse jong bon in normal ahin, X-ray, ultrasound ho jong bon a kakila ahin, ima aboi chu aumpoi, doctor ho hin gastric sang val hinte atiuvin gastric lou kaneh ahile Pathen lungset in tuhin kahung lip jep tah in. Hiche chu ahin, hiche ho jouse chu ahung kigop khom jeh a chu video jong dei banga kahin sem lou ahin, kakijen lai chu kaga lunggel jong le kangah mi, kangah mi in. Hospital jong hi mi adammo en isin ahile, anom in min ei isin ahile, ahahna ajat chom be in tu chung chu kahe in. Aban le, neokhat hospital a dammo, hospital a dammo umpi ho ahilou le, in mun a hijong le, adammo jen ho koma kaga seinom chu ahi ahile. Eiho jong, adammo ijen teng le chun ilunggel jong asuhsa umlou, ahilou le itha jong mo bei jing, bu duna ho jong khu kinei lou ahin. Hijongle eiho jong kihambol u hitin, bu idu lou u jongle namphu in ana neu hitin. Neh le chah jong, thei ho hihen lang, theitui ho hijongle, adammo ho ijen tabang bang uva khun eiho jong, eima le eima jong kijen ute ti chu kahin seinom ahin, ajeh chu kei jong hospital kaum lai chun, hospital a bu neh vang chu nomlou ahin, private na um ho vang khu theng set set ding ahin, hospital nam ho jong umlou maithei na. Nom ding kiti le chu amun atheng set set jeh a chu an neh tui don ho jong chu kisuh jep maithei ahin, government a um ho chun ihet ding u ahin, eiho hi atamjo sum le pai hahsa te ihiuvin. Government a um teng amun jong nen ahilouleh mi tampipi kiumkhom hile, an neh atui don chu kisuh lou ding mong ahin. Hiche ho jeh a chu kei jong kabu neh hi ana kisuh lou, chuna chung chuna jan jong kana imut ji lou. Kanu kaumpi laiya jong chu atamjo kei kaumpi kit ahin, kasei bangin ute ho khat khat chun mi eihung kithopi jinauvin eivanga chu adang ka inkote adang sese hi sum hol a pang u, atamjo a hi kei hi hospital a kapan ahin. Hiti jeh a hi bu neh jong a timing jong kisuh lou, chuna chung chuna jan jong kimu lou, sun jong kimu lou, tia kium le. Ama kanu kaumpi a vang chun anopna khat chu mi kikhel lele thei, kilut lele thei ahin. Hiche a vang chun katahsan athoh lal vang chun kaha gim behseh poi. Ahinla hiche Delhi langa nao Boithem kahin jen a vang chun kasei amasa a video ana ve ho chun ina het diu ahin. Ama kaumpi a vang chu room khat seh seh a ichang a kium, koimacha toh jong kikhel thei lou, koiman jong ahung visit thei lou. Hitia kiumpi chu inkote chun bu le me chu aphatcha in thahpeh nauvin, ahilouleh neh ding thei hen lang ipi jongle aphatcha cha chu hung na. Eivanga chu ichang a ahile adammo nun la ne thei lou, ichang a ahile chun iti ham lut mong mong ji lou ahi na, itobang me tui ta hijongle alut ji tapoi tia. Jan jong kimu lou, sun jong imu lou, aban le an neh ho hung kisuh kit lou chu. Hiche pet hospital i um pet na vang chu ilunggim husa na chu, itha chu mo hat jing, lal lam chu kihe lou ahin. Eivanga chu hiche a chu kasung na hung ha pundoh ahin, kamai sese jong abon chang chilai sese mai hing abon a kahin nei ahin, kana a koi hile chilai kane chung ho jong hi bon a mai hing jong kahin nei doh, kane jong hung pat doh, kasung na chu hung nasa mong mong ahin. Hiche a anung gu ho chu tua hi ol ol a kahin het hi ding ham jong katin, ahinla Pathen lungset in kasei tan, ka test kakibol ho vang chu abon in tu normal ahin, ka HB vang chu anem jeh a chun lou kaneh in tua jong hi course kichai ding ahitan, kalou neh hi 2 months ho hi HB nem jeh a hi lou eipeh u ahin chu kaneh in tua vang hi ipi ti ding ham aban, next month teng le khun investigation ho thah a neo khat bol ding aum nalai in. Hiche chu ahin, kadammo na chu tun vang kadamsel tai ti chu kahin sei ahin. Aban le hiche video kahin sem ngal ngal in von khat jong kahin vetsah nom uvin tua kakia ahi. Short video a vang chu avekha jong chu ina um mai thei u ahitan. Ahinla thah beh a. Hiche hi kahin vetsah nom kit uvin. Video jong hi itile kahin upload ding ham jong kahe, kasei thei poi. Edit ga bol ding, ga ikhat ding ti ho hi kajou mong mong poi. Jongle kahin upload phat phat le ngailutna neitah a neina vetpi diuvin kahung tauve. Hiche kahin vetsah le. Hiche vang hi, hiche asongkhol hi. Chulai hi transparent ahin, hiche a kasongkhol nung, songkhol ho khu akimu lou ding idei uva ahile, anoi a hi apon tah a pa jong hi koi thei ahin. Hiche. Ati hi ahi. Suhna ahin apon ve toh kahin vetsah diu chu. Hiche ahin aban neo, chulai hi neo khat. Chulai hi neo khat pu se. Ango. Chu. Kimu thei na. Kimu thei to he, hiche hi. Apon ve ahi. Sama le, sama. Kimu thei talou. Hiche ahin. Sei banga chu. Hiche hi apon tah a pa ikoi nom uva hijongle kikoi thei u ahi ti chu kahin sei ahin. Hiche kahung kal ba dan kimu thei. Ti camera katunna khu bang ahi pai le. Abang khu kiche ve thei lou ahi. Hiche ahin. Aban le color hi black, eima deidei um in white jong, red jong, black jong, aban le pink jong, eima deidei ahin. Color khat toh kahin vetsah ding u ahin. Kei a size alen ahile kahin vetsah tho ding. Neo ahile kahin kia ding ahin. Avom toh kahin vetsah ding u ahi. Avom a chu. Avom a chu che ahin. Chu avom a vang hi apah a kiha hi abeh poi. Iron kibol lou lai ahin na. Che hin, ban le asang khol che. Shining ga pah lap lap jing. Agun na um e avom a jong. Che hin. Abana pa hi kan a got di kan a thei ahile. Kan vetsah diu kan a thei lou le kan choi tho di. Bana hi che ahin, chuchu kei dingin alen jep in tia hung tah ahile hung hi ding ahin. Kei dingin alen pal in ahoi nom tapoi. A color hi gun dan hi. Color hoi mong mong che. Ti de, che a ka songkhol hi le ja he na. Ti lang ko le ne. Che hoi. Che hoi in. Hichan chu tan tin, tunia video kahin semna a, athupi pen a chu channel kahin khelna ajeh chu kahin hilchet nom jeh a chu kahin sem ahin, aban le tua pat a hi jo chan a video kahin sem jom jing ding ahin, nahin tosot jing uvin ti chu achaina keiya kahung tao ahin, chukit le achaina kei chan a ahin ve ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit e.